Kardom, ilitum pini chethan damnang rong asar atum, nonke pangdak pontanglo, itum Karbi atum pusitame isi aron do pangri pangdon angdeng ke, labangso angdeng alangtum deng pontanglo. Neli pusitame social media alongsi theklong atum, sitame neli videos abang kaita paphihut nangkevan pilongdet athe neli ke sai dopik, nangtum pusitame theklong puthot hailo neli videos kelanglang along. Lasi itum chethan ponlonang, alangtum cheparai ponlo je, nonke ilitum Karbi akhei atum pangri pangdon pute emethang Karbi aron atengsi klem nangji. Labangso angdeng kedeng abangke alanglitum mesenlo pusi neli ahin tame chorolo Karbi Anglong rong asar atum aphan. Halabangso pangri pangdon kedeng pon alanglitum nonke ili so-arlo atum pusitame mehendi abangke chetok ponlonglelo. Lapen ke arloso ahem kedam ahut phinu arong pusitame e ponlonglelo pusi alanglitum ponlo. Labangke kemesen angdenglo pusi neli pusitame phok ponlo. Athe ilitum Karbi atum ke ako ahut penta pusitame la mehendi kachihi tangho, sangkirik tangho, jo lapuson angdeng abangke ave. Non bang akhei along kethekdunlong si itum pingchong tap bareret alon kapado aphan. Sitame labangso angdeng rong asar atum kedeng pon thek lake alanglitum aphan chorore ta un-e. Lapen ke labangso videos hoi pen neli rong asar aphan isi kachiningri kangtung abangke, alanglitum kedeng ponlo pulote keduk keplang langlepin pen pachohoman pon rapet nangpo. Komatne atum abangke tangka poisa kedo mate plang uchuson angdeng deng pon sitame alanglitum pu ponpedet pulote mate ingsai ponpedet pute labang ta henolo. Poisa kave keduk atum aphan jongsi ingsai unchot pute lapu ta henolo. Alanglitum kedeng pon pute deng pon pame nangpo. Keplang noi, keduk noi, poisa kedo noi, poisa kave noi, alanglitum aphan pahoman pensi deng pon nangpo pusi neli ahin pen ta choningri dun. Lapen isi interesting pik labangso alanglitum ako ningje pon thulo, hor arak abang pakom ponpo pu. Labangke methupik alamlo don marli atum. Alanglitum dak pu ponlo, ilitum aron pen kipi nangji kopima, halabangso angdeng alanglitum damchot nang pusi pu ponlo. Te hor arak abang itum pakom ponchet pu. Penang an atum hor a kejun pen dak kanahok pusitame dolo, ahoklo alanglitum kaningje pon ta. Lake ilitum ta thek chichinilo mati di, theklong lorlo, emethang pusitame chichinilo. Peso kehang ahut punoi, mate arnam kehang ahut punoi ilitum. Mate kopine itum chorkli chorphijo angdeng itum pusitame di hor arak abang pathepik hangjang ilitum. Labangso angdeng abang alanglitum pakom ponpo pu kipu ke lake kurvangthu alanglitum aphanta choropik anlo neli ahin pen. Athe lapuson ang asai angdeng kedeng ponvek nangji, deng ponpe ke henolo. Kali pulote ilitum Karbi akhei atum aphrang kapaphrang pon ke ilitum thekthelo, aphi si kaita dodun bom. Lasi alanglitum ningje ponlo je ilitum Karbi akhei atum ke khei kangthim binong. Ahok labangso alam. Khei kangthim ilitum ta jutang do, porom do, ilitum ta. Emethang aron do, kopusonsi ilitum ta. Peso kehang punoi, chorkli chorphijo punoi, ilitum ta emethang aron ateng do. Halabangso aron le ilitum ta do asonte ilitum ta khei kangthim puthot un pamepo. Mane khei kangthim vek ilitum ta. Sitame itum thek ponlong je, isi alir alon aphan dopik ho. Ason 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 kachihi ponji, ason ason kapinchong ponji. Mane emethang ajutang abang ke jibikok, mate emethang aron abang ke jibikok si bang aron si lang. Bang akhei aron si ilitum kirim dun ke-ong ajat asai le klem pusitame. Lapuson. Kachingthang ke itum pini pekok alir alon kemeso so kali. Sitame halabangso kachingthang along kapachelon dunji angdeng along alanglitum kalili kalanglang klemdet titi. Ilitum Karbi aron along avepin angdeng pusitame alanglitum klem pon. Puson abang ke heno pusi ilitum mate Karbi akhei atum pusitame abang ke thekdun daklo, heno pu alangtum chini pon pamesi. Rong asar atum ta nonke alangtum munchi pon pamesi lapuson angdeng deng pon theklo. Lake choro nangvek nangpo alanglitum aphan. Lake an ardin pen lapuson as angdeng kedeng abang avesi ilitum Karbi akhei atum aning hang aling klem jam chong jam asonsi theklo. Sitame nonke alanglitum lapuson angdeng deng ponlo poi. Kurvangthu abatai batai alanglitum aphan neli choropik anlo. Lapen ke neli than pon me, nanglitum sitame thekdam longji, ilitum Karbi akhei atum mate itum Karbi atum pusitame neli kachini nisam atum aphan nangkarjujude. Ahokpet ilitum Mangalsutra lapen sindur kachihi ako pen ta aron do ma? Neli kachini nisi nanglitum aphan nangkarjujude. Neliphan akijuno lapen ason kaprek nangpiponri, ma nangtinponri. Thekdam long ajahak atum apangri pangdon along Mangalsutra kachihi tangho, sindur kachihi tangho, lapuson angdeng do. Lasi ahok ma ilitum ako ahut aron ateng pen ta do ma itum Karbi akhei atum labangso angdeng abang? Chinine pame labangso alam abangke, labangso angdeng neli ke chinine pame. Sitame nelitum bihek hek ako ahut, iliphi atum mate nephi atum, nephu atum nangkethan ahut ke, halabangso pangri pangdon arong nelitum kedundun ke theklongle. Chi-i-e lapuson angdeng abangke. Sitame non malom apiso pangri pangdeng abangke hedi, Mangalsutra chi-idet, sindur lahai ta pa-idet arloso aphan. Lasi itum Karbi aron along do ma ako ahut pen ta? Neli nanglitum aphan kachinine si nangkarjupon don marli atum, neliphan ason kaprek nangmatha-ikdetri. Neli nangkipudun to ta kali, bang hang kaningjedun to ta kali. Chinine si nanglitum aphan nangkarju. Kali non ove kimi atum along kethekdun long prek dak. Sitame neli bihek hek ako ahut, piso pangri kedun ahut, nelipai nelipo atum along, mate neliphi neliphu atum along kedundun ahut ke lapuson angdeng neli thekpon longle. Sitame non abang neli thekpon longlo, lasi ko-an labangso alam ahok ke nanglitum neliphan nangpachini-ikji ma, comment along nangpachini-iktha. Chinine ason ke kacharjusi kenangsot. Mo neli pusitame chinithotpo. Lapen nanglitum si neliphan nangpachinilo pute neli ta rat aphan ako thanpon thulangpo. Lasi labangso videos ke la-ansi kangtonlo mo. Kaprek a-video abang mo ne kaprek ilitum than chimum pon thulonang. La-an le ington-ik koknang.